Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv zoo siab thiab ua tsaug uas lub sij hawm no nej los koom nrog rau kuv. Hnub no kuv tsis los mus tham txog Vajtswv zaj lawm, cia lwm zaj kuv mam tham txog Vajtswv zaj, tab sis mas hnub no kuv yuav los piav ib qho hais tias mob taub hau. Nej cov uas nej mob mob taub hau los yog mob mob xwb qwb ntawm no es thaum uas mob nej lub xwb qwb ntawd nej mloog zoo li uas nws mob tau loog loog es zoo li nej txoj leeg ntawm no mob tau txhav nrees loog loog es nws mob los rau ntawm nej lub xwb pwg no na, es nej pheej muab zuaj no zuaj no na. Rau ntawm kuv tus kheej mas xyoo 2018 ntawd kuv pheej mob mob li ntawd. Kuv pw ib hmos sawv los mas mob ntawm kuv lub xwb qwb no na. Mob mas koj mloog zoo nkaus li uas yus ob txoj leeg ntawm yus lub xwb qwb no mas zoo li nruj nruj ho txhav txhav, ces nws ua rau yus ob lub xwb pwg no na. Mas yus ib xav kom ib tug neeg muab yus lub xwb qwb ntawm no zuaj los ntawm yus ob lub xwb pwg no na. Mas ib txwm mas peb tib neeg peb pw mas peb yeej pw taub hau ncoo xwb yom, yeej tsis muaj ib tug neeg uas nws pw es nws tsis taub hau ncoo na. Tab sis mas ib txwm kuv pw mas yus yeej pw taub hau ncoo xwb yeej tsis mob taub hau li, tab sis mas ua cas xyoo 2018 ntawd mas kuv cia li pib thaum ntej ces pib mob taub hau me me ntawm no xwb os. Mob me me ces koj noj tshuaj no ces zoo nkaus li tshuaj mus pab rau ces kuj zoo lawm. Tab sis ua cas ua ntev mus ntev tuaj na, nws cia li mob loog loog li uas kuv nyuam qhuav qhia nej na. Ces thaum twg kuv sawv los txog ces kuv pheej yws rau kuv tus txiv hais tias, ua cas lub niag taub hau ncoo ne ua rau kuv mob taub hau luaj li ne? Ntshe yog lub niag taub hau ncoo no siab los yog tawv heev pob cas mob luaj no ces kuv tus txiv pheej muab lub niag tshuaj ntsim los pleev kuv lub xwb pwg no rau ntawm kuv lub xwb qwb no na. Ces nws pheej zuaj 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 ces thaum nws zuaj zuaj no tag ces zoo li koj mloog hais tias koj cov leeg no rau ntawm koj cov leeg xwb qwb no zoo ces zoo lawm na. Tab sis mas nws mob thaum sawv ntxov xwb na, koj pw ib hmo sawv los ces nws mob thaum sawv ntxov xwb. Ces yog koj mus ua hauj lwm ib hnub ces nws zoo lawm na, ces koj zoo lawm koj rov qab los pw tsaug tag kis sawv los ces rov qab mob li qub no na. Ces thaum ntej ces kuv noj noj tshuaj kuj zoo tab sis ua tom qab no ces noj noj tshuaj tsis zoo lawm. Ces kuv thiaj xav tias cia kuv mus ntsib nais maum tsam ib pliag mob tej yam uas yus lub qhov muag tsis pom los yog yus xuas tsis raug. Ces kuv mus piav piav rau nais maum tag ces nais maum thiaj tias yog mob mob li ko no ces cia kuv xa koj mus thaij X-ray. Ces lawv xa kuv mus thaij X-ray tag los nais maum hais tias X-ray zoo zoo xwb yeej tsis muaj ib yam dab tsi uas yuav txaus txhawj thiab, es kom noj ib co tshuaj uas nais maum yuav muab rau kuv xwb. Ces txawm lawv muab cov tshuaj ntawd rau kuv los noj los zoo nkaus li twb tsis pab kuv li. Kuv mus yuav tau ib lub me nyuam machine es thaum koj muab ntxig fais fab rau koj muab tso ntawm no na, nws zuaj kiag li uas yus ob txhais tes no zuaj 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 na, ces nws ntaug me ntsis lawm. Ces nws pheej mob li ntawd ces kuv rov qab mus hais nais maum hais tias yeej tsis zoo rau qhov tias cov tshuaj nais maum kuv muab, cov tshuaj nais maum muab rau kuv noj ntawd mas nws muaj zog tab sis mas zoo nkaus li kuv noj mus yeej tsis chwv li na. Ces kuv niam lawv los lawv kuj hais tias mob mob li ntawd ces kom mus yuav thav cais noj na. Kuv mus taj laj Nyab Laj mus yuav tej thav cais no coj los noj tag los zoo nkaus li thav cais mus thav cais lawm xwb, zoo nkaus yeej tsis pab li, noj Tylenol los tsis pab li. Qhov uas yuav pab tau me ntsis ces tsuas thaum mob loog loog thiab mob tau li nruj nruj cov leeg txhav txhav no ces koj muab zuaj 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 no ces zoo li thaum cov leeg muag lawm no ces nws thiaj li zoo me ntsis lawm xwb no na. Ces ua ua li ntawd ces kuv yeej nyuaj siab tag li os, ces kuv thiaj rov qab mus hais rau nais maum hais tias twb tsis zoo li. Ces nais maum thiaj li hais tias yog li ntawd ces cia nws xa kuv rov qab mus thaij ib qho fais fab ntxiv uas yog qhov uas lawv muab yus pw rau ntawm ib lub ntawd, lawv yeej muab yus thawb no rau pem na es lawv mam li thaij yus lub xwb qwb no na. Es daim ntawd yog daim uas lawv hu tias MRI na. Ces lawv thaij li ntawd tag los yeej tsis pom ib qho dab tsi uas yuav txaus txhawj thiab no na. Nais maum kuj hais ntawd ces ua rau kuv yeej tag kev cia siab hais tias kuv lub taub hau no yog ua cas ho mob npaum no. Ces kuv tus txiv kuj hais tias tej zaum tsam yog lub taub hau ncoo tawv tawv ces cia wb mus yuav ib lub taub hau ncoo uas nws zoo zog na. Ces wb thiaj mus yuav tau ib lub taub hau ncoo uas yeej yog cov taub hau ncoo kim tsawv coj los pw thiab os. Tab sis thaum kuv coj los pw no ces pw tag ib hmos sawv los ces kuv lub xwb qwb ntawm no na haj yam mob heev na. Ces kuv hais kuv tus txiv tias ua niag taub hau ncoo no kim kim tab sis mas nws siab siab no yom, nws loj tsawv siab tsawv thiab tseem lawv ua cov khoom uas ntsaws rau hauv lub taub hau ncoo no yog cov khoom zoo zoo na ces nws siab siab ho nws su su na. Ces zoo li tseem mob tshaj cov uas koj yuav tim tej taj laj uas pheej yig los pw thiab ces kuv muab niag taub hau ncoo ntawd pov tseg ces kuv ho muab tej niag uas lwm yam los rau ncoo xwb. Ces kuv tus txiv tias ua lub ko ntshe yog mob ces wb mus yuav cov uas kim dua lub ko thiab no ces wb thiaj mus yuav tau ib lub niag taub hau ncoo uas yog cov memory foam. Es thaum koj muab koj txhais tes nias rau hauv koj tshem koj txhais tes ces nws mam li sawv los na. Wb mus yuav tau ib lub ntawd los kuv pw. tag los zoo nkaus yeej tsis pab li, kuv lub xwb qwb ces yeej mob nruj nreem ho mob loog zoo li uas cov leeg txhav txhav kawg mas tej hnub muaj mob li ntawd tseem pos pos huab thiab mas ua rau yus kho kho siab ho ua rau yus chim chim siab kho kho siab ua rau yus tsis paub nyob mas meem txom kawg li na. Yog li ntawd, muaj ib hnub tsaib no thaum lub ib hlis ntawd muaj ib hnub kuv ua hauj lwm ces kuv thiaj xav tias cas mob taub hau luaj li, cia kuv sim mus research seb yog ua li cas pheej mob taub hau no ces kuv thiaj mus ntaus lo lus hais tias yog ua cas mob taub hau no ces kuv pheej nyeem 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 ces kuv rov qab ntaus hais tias vim li cas ho mob taub hau no ces nws pheej tawm los ces kuv pheej nyeem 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 na. Ces ib pliag ces ua cas kuv nyeem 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 mus na ua cas cia muaj ib qho nws tawm los na yom, nws tawm los ces nws hais tias mob mob taub hau ces kom txhob pw tau ncoo na yom. Kuv thiaj xav tau tias, puas tiag ne, kuv sim mus ntaus lo lus hais tias what is the benefit of not using pillow no yom. Ces lus Hmoob hais tias tsis pw lub taub hau ncoo no pab tau yus li cas no yom. Kuv mus ntaus lo lus Meskas li ntawd ces Google thiaj li qhia hais tias yog hais tias yus pw taub hau ncoo ces nws ua rau yus mob mob xwb qwb thiab mob mob yus tus pob txha nqaj qaum ntawm no los yog mob yus ib ce no na yom. Ces thaum yus pw sawv los ces mob mob yus ib ce ces ua rau yus tsis feel good los yog ua rau yus tsis xis neej no mas. Ces kuv thiaj xav tias, puas tiag ne no ces kuv pheej nyeem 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 mus na ces nws thiaj hais tias tsis pw taub hau ncoo ces nws pab tau rau yus tsis mob xwb qwb tsis mob taub hau, thiab nws pab tau rau yus tsis muaj tej qhov stress los yog nyuaj siab los yog li tias ntxhov siab tej ntawd, thiab nws pab tau rau yus lub ntsej muag tsis ua pob thiab nws pab tau rau yus tsis muaj wrinkle na, tsis muaj wrinkle. Ces lus Hmoob yam yus tsis muaj cov kab txoom txoom ntawd yus tej no na yom. Li koj pw, yog koj pw taub hau ncoo ib hmos sawv los, yog tias thaum koj pw koj pw tig ua ntsais no na, ces tag kis koj sawv los ces koj yeej pom hais tias yus lub ntsej muag no mus nias rau lub taub hau ncoo ces sawv los ces tag kis koj yeej pom nws tej kab ntawm kiag ntawm koj lub kaus muag no xwb, pom tej kab tej kab no. Ces Google qhia li ntawd na, es kom txhob pw taub hau ncoo no na. Taub hau ncoo, qhov benefit ntawm lub taub hau ncoo ces nws pab tau yus tsis mob xwb qwb tsis mob taub hau, ua rau yus tsis ua pob, ua rau yus tsis muaj wrinkle ntawm yus lub ntsej muag los yog lub ntsej muag tsis ntsws no na yom. Ces kuv thiaj xav tias, kuv sim los tsev kuv sim los sim txhob pw taub hau ncoo saib kuv lub xwb qwb puas mob lawm no na. Ces kuv thiaj hais rau kuv tus txiv hais tias Google hais ntawd ces cia hmo no kuv pw kuv txhob siv taub hau ncoo seb tag kis kuv sawv los kuv taub hau mob lawm no ces thaum thawj thawj hmo uas kuv los pw es kuv tsis siv kuv lub taub hau ncoo, mas thaum kuv pw nthi mas kuv hnov zoo nkaus li uas tej roj ntsha ib puas tsav yam nram kuv ko taw mas kuv mloog zoo nkaus li laub lug los rau pem kuv lub taub hau na. Mas zoo li kuv pw tau zoo li yus ib tog siab ib tog qis no mas yeej tsis tshua comfortable thiab yeej tsis tshua zoo pw, tab sis mas ua cas hmo ntawd kuv pw ib hmos sawv los na, kuv mloog kuv lub xwb qwb qhov no los rau ntawm kuv lub xub pwg no na, zoo nkaus tsis muaj qhov uas mob tau luag loog txhav nrees ho zoo li o o su su ntawd na, nws tsis muaj qhov ntawd na. Ces kuv thiaj hais rau kuv tus txiv hais tias, pab os, Google hais li ntawd no, kuv pw li ntawd no zoo nkaus tag kis no kuv sawv los tsis mob lawm na. Tab sis kuv pw tsis kam, tsis muaj lub taub hau ncoo, es kuv yuav ua vib thi li cas thiaj li comfortable ne? Ces kuv tus txiv thiaj li muab tau ib daim me nyuam pas uas yog kuv tus me nyuam ntxhais daim pas uas nws zoo zoo na, nws muab tais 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 los ces tais tau los ces tuab li no thiab os, tuab li no ces nws tias sim pw li no seb puas pab thiab no ces kuv thiaj li pw. Ces kuv pw ib hmos sawv los ces ua cas hnov mob me me qhov no, ces kuv thiaj li mam xwv xam hais tias tsis pw taub hau ncoo ces tsis mob. Tab sis yog tias muaj ib qho dab tsi los tiag es pw, ua cas ho mob ne no ces kuv thiaj li hais tias kuv sim sim pw seb ua zoo li cas no ces kuv thiaj pw na. Kuv thiaj pw ces kuv thiaj mloog na. Ces thaum koj pw yog tias koj muaj lub taub hau ncoo es koj pw no ces qhov uas tiag koj lub taub hau na, nws mus nias koj cov leeg nraum no na, nws mus nias koj cov leeg nraum no ces ua rau koj cov leeg no thiaj li zoo li nws thiaj li mob ces thiaj koj thiaj mloog zoo li uas cov niag leeg txhav nrees na. Ces kuv thiaj hais rau kuv tus txiv tias, kav liam os, zoo nkaus li rov qab mob qhov no los tiag, zoo nkaus li rov qab mob tsis tsawv li. Es yog kuv txhob pw taub hau ncoo li no ces zoo li ntawm koj lub xwb qwb no ces nws muaj qhov uas lus Meskas hais tias nws muaj qhov space no yog nws muaj qhov space ntawm no es tsis muaj dab tsi chwv los yog tsis muaj dab tsi nias koj txoj leeg ntawm no na. Ces zoo nkaus li kuv pw sawv los ces kuv tsis mob taub hau no na. Ces txij hnub ntawd los ces Kuv tsis pw taub hau ncoo li os, kuv lub txaj mas kuv yeej muaj taub hau ncoo ib lub, nws lub ib lub kuv lub, tab sis mas tsuas lam tso rau thaum uas koj yuav mus hauj lwm es koj kho txaj rau kom txaj zoo nkauj, txaj txhob fav nim xwb na. Ces thaum twg kuv yuav los pw ces kuv yeej muab kiag niag taub hau ncoo tshem kiag rau ib sab ces kuv cia li los pw lawm xwb na. Ces txij hnub ntawd los ces kuv tsis siv taub hau ncoo ces kuv lub xub qwb no tsis muaj qhov mob txhav nrees los mus rau ntawm kuv qhov no na. Thaum uas nws mob txhav nrees li no mas yus yuav tsum tau zuaj yus cov leeg ntawm no rau ob txoj leeg xub qwb loj loj ntawm no ces thiaj li pab tau thiaj tsis mus mob na. Yog hais tias yus tsis zuaj li ntawd ces nws mob thiab mob mob thiab mob ces peb ces nws nce los rau saum koj qhov saum no na. Ces ua rau yus mob ces thaum mob txog saum no ces nws muaj qhov mob es zoo nkaus li tus qaib thov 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 rau koj qhov no, ces nws ua rau nkaus li yus cas yuav ntuav thiab os. Ces yog ntawd ces kuv txij xyoo 2021 os tsaib no los txog rau xyoo no na kuv tsis pw taub hau ncoo li ces kuv tsis hnov mob taub hau thiab kuv tsis tau pheej noj Tylenol los yog noj thas cais lawm. Yav tas los mas kuv tsuas lam noj tej ntawd xwb yeej tsis pab zoo li, tej tshuaj nws yeej tsis chwv kuv li na. Ces qhov ntawm lub taub hau ncoo mas lawv hais tias qhov uas benefit los yog qhov zoo uas yus tsis siv taub hau ncoo ces nws pab tau rau yus tsis muaj wrinkle los yog tsis muaj kab txoom ntawm no. Tos li lawv hais ntawd los lawv hais tias thaum koj siv lub taub hau ncoo pw ces thaum koj pw ces koj lub ntsej muag twb mus nias li no rau lub taub hau ncoo na yom, ces tag kis koj sawv los ces yog hais tias lub taub hau ncoo txaij ces koj twb pom koj lub ntsej muag twb txaij los yog nws muaj tej kab tej kab no. Thiab lawv hais tias yog koj pw taub hau ncoo ces nws ua rau yus lub ntsej muag ua pob thiab, vim rau qhov hais tias yus txawm yog da dej txhua hmo los thaum yus mus pw yus vov pam yus sov ces yus twb tawm hws ces yus cov hws no twb muaj roj ces tej roj no twb los rau yus lub taub hau ncoo thiab tej nyuag plua plav uas nej pom ya ya ntawm tej no na, nws los mus paug rau yus lub taub hau ncoo ces thaum koj mus pw ces cov plua plav ntawd ntxiv rau yus cov roj na, ces thaum koj pw ces nws rov qab los nkag rau yus cov qhov nqaij no ces thiaj ua rau yus ua pob kab ntxau thiab no, ces nws pab tau yus tsis ua pob kab ntxau thiab no na, thiab nws pab tau uas yus tsis mob xub qwb, yus tsis mob nraub qaum, thiab yus sawv los ces yus feel comfortable los yog tias yus tsis stress no na, lus Hmoob tias yus tsis muaj kev nyuaj siab los li ntawd na. Ces txij hnub kuv tsis pw pillow los yog taub hau ncoo ntawd los ces kuv lub taub hau zoo, kuv tsis mob kuv lub xub qwb ntawm qhov ntawm no es loog loog ntawm no na. Ntawm tsis mob qhov ntawd los ho taub hau li tias tej thaum es mob ntawm no los yog mob saum no los yog li tias migraine headache los yog taub hau cua li peb Hmoob hais na yom. Li ntawd no mas muaj tej hnub yog tias phem caij phem nyoog es yus tsis looj taub hau es koj mus cua txias raug yus lub hauv pliaj no no ces tej thaum yus yeej tseem mob taub hau cua li Hmoob hais es mob ntawm no los yog tias mob saum no los yog tias mob ntawm yus ob qho no es yus muab zuaj zuaj na. Tej thaum yus yeej tseem mob ntawd tab sis mas yog mob li no no ces koj noj tshuaj Tylenol los yog noj thas cais tej ntawd xwb ces ib pliag xwb zoo na. Ho yog tej thaum mob li ntawd koj noj tshuaj tag koj mus pw tsaug ib tsig tsis los xwb ces nws zoo lawm. Tab sis mas qhov kuv hais tias mob loog loog ntawm kuv lub xub qwb no no mas vim rau qhov lub taub hau ncoo los mus nias yus lub xub qwb es yus lub xub qwb ntawm no na ces nws nias cov leeg ntawm no ces thiaj li ua rau yus lub xub qwb mob mob thiaj ua rau yus cov leeg no mob tau txhav nrees los rau ntawm yus lub xub pwg no xwb na. Ces kuv muab qhov no los qhia rau nej cov uas yog nej muaj ib tug uas yog nej muaj qhov mob li uas li kuv hais no na, sim txhob pw lub taub hau ncoo seb puas pab tau rau koj na. Ntawm kuv tus kheej mas yeej pab tau kuv los, tab sis mas nws tsis yog hais tias cov mob taub hau cua los yog migraine headache los tej no no mas kuv kuj tsis paub hais tias puas pab na, tab sis qhov kuv hais tias pab tau no mas yuav tsum yog koj mob loog loog li kuv hais na, mob loog loog ntawm koj lub xub qwb ntawm no es thaum koj nias no na, mob loog loog ntawm no es txhav nrees ntawm no los rau koj lub xub pwg no na, ces koj sim txhob pw taub hau ncoo seb puas pab koj na. Ces qhov no pab tau kuv lawm kuv thiaj xav tias kuv muab qhov no los share rau nej sawv daws seb nej puas muaj tus es mob loog loog li ntawd es txhav nrees rau koj cov leeg no, yog zoo li no no ces sim seb puas pab koj. Thiab yog thaum koj nyuam qhuav los sim pw es tsis muaj taub hau ncoo no ces yog koj tsis tau swm no ces sim muab ib daim me nyuam pam los yog ib daim uas nyias nyias coj los ua kom nws nyias nyias no na, es koj sim pw nyias nyias li no tag ces nyias zog nyias zog ces koj mam tshem kiag es tsis txhob pw li lawm, es kom thiaj li tsis nias nias koj lub xub qwb ntawm no, thiaj tsis ua rau koj mob mob koj lub xub qwb no thiaj tsis mob taub hau no. Rau qhov peb lub cev no mas yog koj mob ib qho qhov twg tsis zoo no ces yeej ua rau yus meem txom thiab yeej ua rau yus nyuaj nyuaj siab ces chim siab koj yuav ua dab tsi los yus mloog ntsoov mas qhov no yeej mob tas li xwb na. Es kuv los hais li no rau nej sawv daws xwb, es kuv zoo siab ua tsaug uas nej los koom kuv lub sij hawm no. Kuv muaj ntau yam uas kuv yuav los qhia rau nej tab sis mas vim rau qhov kuv tham txog lus txhawb zog ntawm Vajtswv seem thiab es thaum twg yog kuv muaj sij hawm txog tej yam ntawd kuv mam los tham ntxiv. Kuv qhov next one kuv yuav tham yog tham txog qhov mob tonsil na, mob tonsil uas thaum es koj rua koj lub qhov ncauj es koj pom muaj ob lub liab liab nyob tom no puag tom koj lub qa no na, es koj pheej muaj mob qa es nws su los es koj rua ncauj koj yeej pom ob lub liab liab na. Kuv mob li ntawd thiab ces nim no kuv lub ntawd zoo lawm. Es kuv qhov next one kuv yuav tham rau nej hais tias kuv siv poom tshuaj dab tsi los mus ntxuav lub tonsil ntawd thiaj nqig, kuv thiaj li tsis raug muab kuv lub tonsil ntawd surgery los yog muab hlais pov tseg na. Es kuv ua hauj lwm thiab kuv busy thiab ces next time kuv mam li tham qhov no los pab rau nej cov uas nej pheej hais tias nej muaj mob qa es nej lub tonsil tom no loj na. Kuv lwm zaus kuv mam los tham qhov ntawd qhia rau nej na. Es kuv ua nej sawv daws tsaug uas nej los koom kuv nrog lub sij hawm no thiab. Peb mam sib ntsib rau lwm zaus.